23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika Chini samung angkha Chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungrunani Chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani Chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlayei do pharakrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham runani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव Chini borok rokni bagai tai tini nio kathar salo जों Chini dopa hamkraini bagai tei waisa samai tanglai phiro hambai